Felis tardi, felis tardi, felis djarson, manera ta e kustumber semper awor aki 2 or di merdia Den Haag ta informá ku bo sirbidó Luigi van Eijten ku e último informashonnan for di Den Haag, Hulanda. Asina mes. I awe nos a sali promé pa atendé un ke otro dokumento. Despensa. Pa nos kontinuá ku e masterclass Coho. Sí, sí. Ta aki so bo ta ñe. Na Den Haag ta informá riba plataforma entrevista ku nun otro kaminda, kaminda aki den nos ta ban a fondo ku e dokumentonan bo dilanti di highlight, anto si bo ke, si bo no a mira nan ainda riba internet, mi mes por manda bo nan tambe, bo ta djis app mi riba tres bia 6 2442 i bo ta haña nan te riba bo telefon pa bo mes lesa nan, komprobá i verifiká ku e loke ku mi ta bezig ta splika bo, e loke ku mi ta presentando ta e loke ku realmente tin pará riba e dokumento i ku e dokumento ta verídiko. Pues esei Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten tur djarason 2 or. Bon, laga nos no pèrdè tempu, pasobra nos ta kuminsá bai mesora riba e dokumentonan. Anto riba nos por kuminsá bai a fondo pa loke ku ta trata e informashonnan. Laga nos djis check. Ok. Yes. Ok, yes. Bueno, ata aki. Nos ta kuminsá share mesora. Anto riba bo por haña e dokumentonan mira. Yes, ok. Laga nos ban habié. Ok. Pa nos ban kuminsá traha. Nos ta ban ku e promé informashon. Informashon ta ku Hulanda manera ku san sa tabata finansiá e sosten di personal na Hospital CMC di Kòrsou i di Sint Maarten tambe, pero sigur awor aki pa nos interesante Kòrsou. I e sosten ei poko poko pero sigur Hulanda ta kuminsá bou e af, pues poko poko e ta bai kuminsá kaba mirando tambe ku En todo kaso e krisis den pandemia di covid di kua nos tabata ta a kuminsá baha kabes, sifranan di kontagio, kasonan aktivo tambe a kuminsá baha, pues Hulanda tambe informá ku nan ta kuminsá poko poko baha e sosten na personal. Hulanda manera nos tabata sa tabata paga pa e sosten manera mi a indiká i sigur tambe e sosten dor di ami ku tabata e uitzendbureau médiko amerikano ya i Hulanda paga e sosten ultimo for di desèmber ei ora e omicron variante kuminsá subi kabes. Banda di esei tambe Hulanda ta bisa bo, mi ta basi e sosten di personal na nos Hospital Nacional CMC di un banda, pero di otro banda Hulanda ta financia e booster campaña. E booster campaña, y banda di esey tambe ta bisa bo e campaña di fijnmazig. Ki nifica fijnmazige campaña? Esey ta ensera cu nan ta bay booster den lokalidatnan chikitu, juist na e lokalidatnan òf barionan manera entre otro kisas un sentro di bario òf kisas un misa kaminda e grado di kontagio ta abou, ya, òf kaminda e kantidat di hendenan ku a vakuná ta abou. Sí. Pues pa hendenan òf barionan òf lokalidatnan kaminda tin informashon ku hopi hende no a bakuná ainda, einanan ta kaminda e énfasis, e focus ta butá awor aki pa sigur bakuná. Pues esei ta loke Hulanda ta bai finansiá awor aki. El a kuminsá práktikamente ku e finansiamentu ei kaba i nos tin tambe informashon pa abo. di e sifranan den e kaso aki konkreto di un ke otro pa loke ku ta trata e pandemia aki. I nos ta ban pa e grado di bakunashon na Kòrsou pero tambe na e islanan pa loke ku ta trata esei. Informashon aki ta disponibel, el a sali e siman aki i mi ta duna bosan lo siguiente, di e poblashon na Kòrsou di diesocho aña i mas bieu, 72% a bakuna kompletamente. Pues nos ta papiando akinan tantu di e promé shòt i e di dos shòt. Kementi esaki ta informashon ku Minister Ernst Kuipers di Salubridat na Hulanda a manda pa Tweede Kamer. Banda di esei tambe tin mas informashon pa loke ku ta trata e grado di bakunashon entre e edat 12 te ku 17 aña. Na Kòrsou e grado ei ta 38%. Kompará ku Aruba e ta mas altu, e ta 60%. Ke mei di nos ta kana atras pa loke ku ta trata e grado di bakunashon bou di e grupo òf edat ei di 12 pa 17. Pa loke ku ta trata e grupo di 18 aña bai ariba, komo a kaba di menshoná awor i ku na Kòrsou ta 72%, Aruba tambe ta mas altu ku nos, un 3% mas tantu, un 75%. Dor di netamente bakuná, ya, anto dor dje echo tambe ku nos a tuma medida últimamente den e forma di e time outnan e preshon riba nos kuido di salubridat públiko tambe a ba, loke ku ta bon, e kantidat di infekshonnan a ba, loke mi a bisa bosnan tambe, i p'esei nos por tabata tin motibu pa kuminsá habri i ku awor aki práktikamente a kita esta uso di tapaboka na Kòrsou, sigur den e áreanan públiko, pero ainda si den áreanan ku ta será, ya, por ehèmpel den un supermerkado kaminda bo no por mantené e distansia sosial di 2 meter, kaminda bo no por kumpli ku esei, di mes e konseho pa tòg bo hasi uso di bo tapaboka, di mes e otro medidanan higiéniko ta keda na vigor, laba bo man òf limpia bo man, usa alkohòl 70 grado òf 70% di alkohòl i mas altu, nister i tosa tambe den bo elleboog preferiblemente. Bueno, nos ta kontinuá ku otro informashon ku a yega for di Den Haag, eigenlijk den e kaso aki for di CFT. E informashon aki CFT a publik'é den kuater diferente idioma, Hulandes, Papiamentu, Papiamento i di mes Ingles. Mi ke bai lie lie, anto mi ke pa bosnan karga ku mi informashon a teki na Papiamentu, informashon na Papiamentu mas fásil awor aki pa nos por komuniké, pa bosnan por komprondé tambe e mensahe di CFT. Mi ta bai pasa dor di dje. Esaki tambe ta informashon ku e siman aki a sali públiko na Kòrsou. CFT ta bisa utilisá rekuperashon ekonómiko pa fortifiká ekonomia di Kòrsou di forma duradero. Pareu ku e rekuperashon di turismo, ekonomia tambe ta drechando. Kòrsou mester utilisá e periodo aki di rekuperashon pa reformá su ekonomia strukturalmente i fortalesé esaki di forma duradero. Den su kombersashonnan resien ku Gobièrnu di Kòrsou, Kolegio di Supervishon Finansiero Kòrsou i Sint Maarten a insistí riba e punto aki. Ounke ekonomia ta rekuperando, E retonan pa Kòrsou ta keda grandi. Di mes manera mi a bin ta bisa ya ku e kresementu ekonómiko ku p'e aña aki a wòrdu pronostiká di 6,6%, e ta bai ser neutralisá netamente dor di e inflashon, e subida di kosto di bida, pues kosto di komestibel i kombustibel na Kòrsou. Esei ta un echo ku ta tumando lugá internashonalmente. Pasobra internashonalmente nos ta den un periodo, ya, den un fase di hiperinflashon i Kòrsou tambe no ta skapa di esei, sigur ku e kongestionamentu den e mundu logístiko pa loke ku ta trata covid i awor aki ku e krísis ayanan na Oropa entre Rusia ku Ukrania di mes ku Rusia a drenta sigur e region di Donbass na Ukrania esei tambe lo ta bai tin su efekto riba entre otro prijs di petroli i por tene kuenta tambe ku e efekto ei e subida ei lo bai ser sinti riba mas otro área. Ke men di ta bon pa nos ta konsiente di esei e prepará. Kisas informashon aki ainda boso no ta siñ'é ofisialmente di nos mandatarionan, pero p'esei ami t'ei pa informá bosnan di esei i prepará bosnan di e realidat ei di mundu ku ta tumando lugá awor aki. Bon, ounke e ekonomia ta rekuperando, e retonan pa Kòrsou ta keda grandi. Kòrsou mester kambia e défisit riba su servisio komun ku gewone dienst. Dikon? Pasobra presupuesto di Kòrsou ta konsistí di un gewone dienst, pues loke nos ta yama na papiamentu servisio komun, i di un kapitaaldienst di otro banda. Loke bo bisa ta ku e servisio di invershon òf echo ta ku bo risibí plaka pa medio di fiansa i òf tambe bo invertí e plaka ei. Pero pa loke ku ta trata e gastunan operashonal, pues salario entre otro ku tin ku wòrdu pagá na nos ámtenarnan, eseinan ta riba e servisio komun, gewone dienst. I riba esei nos tin un défisit. Kiko ta un défisit? Un défisit ta un buraku, un diferensia entre e loke ku nos ta presupuestá na gastu, ku loke nos ta saka na gastu, i di otro banda e loke ku nos ta risibí na entrada, i entrada di gobièrnu di esaki práktikamente ta impuesto. Kobransa di impuesto, sea impuesto direkto òf indirekto. Gobièrnu normalmente pa aña ta risibí na impuesto, e montante ta varia entre 1,2 pa 1,4 milyard florin. T'esei ta e entrada di gobièrnu, di e aparato gubernamental di impuesto. I di mes tambe nos tin ku zòrg ku e gastunan di gobièrnu no por surpasá e montante ei si nos ke tin un presupuesto balansá. Den e momento ku e surpas'é, anto nos ta papia di un défisit, di un buraku. I e buraku ei tin ku wòrdu tapá, e mester wòrdu finansiá ku krédito i esei ta debe dor di fia i asina debe di pais a bin ta krese te ke debe ei a yega 4,3 milyar florin. Un beki bosan ta wak e bek den informashon aki pero mi ta sigui. Kòrsou mester kambia e défisit riba Servisio komun, pues gewone dienst, di su presupuesto den un surplus. Hiba e debe nashonal na un nivel aseptabel i ehekutá reformanan pa por salbaguardiá e sistema sosial pa futuro generashonnan tambe. Kiko nan ta bisa bo ku otro palabra akinan? Ku nos mester ba nos gastunan trata di subi nos ingresonan, sigur dor di kobransa di impuesto, entre otro, pa asina bo tin un surplus, pues bo tin un di bon, bo tin mas ku loke ku bo a gasta, ke mende bo tin un reserva, i pa asina ku pa medio di e reserva ei nos kuminsá paga e debe nashonal ku nos tin di 4,3 milyar florin, entretantu ku nos a bin akumulá desde dies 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 te ku awor aki 23 di febrüari 2022. Esei ta e realidat. Paso dikon si nos simplemente nos no por keda paga ámtenarnan mas, nos no por keda tene e aparato gubernamental kabes riba awa i nos no por sigurá mas tampoko nos sistema di seguro sosial aki na Kòrsou. Pues esei ta enserá ku nos no por paga Kisas, òf kisas no, ku nos no por paga si nos no kambia e komportashon aki pronto. AOV pa penshonadonan. Nos no por paga e ora ei onderstand pa mas ku 8000 personanan ku ta risibí onderstand. Nos no por paga tampoko e karchi di seguro médiko ei di B di BZV antes awor aki di SVB. T'esei ta realidat. Paso tur e provishonnan ei ta wòrdu pagá ku sèn di impuesto ku gobièrnu ta kobra. T'esei gran parti di entrada di gobièrnu, sèn di impuesto. Bon, pa nos kontinuá. Segun Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, aña 2021 a sera ku un kresementu real di 1.7%. Pero nos no a sintié, pero tin un kresementu di 1.7%. Tene kuenta si Kòrsou su ekonomia a kontraé, pues el a kai na 2020 ku 20%. Awor, den un lapso di mas o ménos 20 aña, sigur e último 20 añanan, Kòrsou su ekonomia no a kontraé solamente ku e 20% di dos aña pasá, 2020, pero riba e lapso ei di 20 aña Kòrsou su ekonomia a kontraé en total ku 40%. Ke men di tur kresementu ku awor aki nos ta mira desde 2021 i tambe pa e aña aki 2022 pronostiká ta simplemente pa bo sali bek for di e buraku den kua pais a kai, ku ta un buraku total di 40% riba un lapso di ultimo 20 añanan. Esei ta e realidat, shonnan. Ya, ke mende ainda nos no por papia realmente ku nos a surpasá e situashon previo Covid ni práktikamente e situashon di Kòrsou na moda di papia di aña 2000 òf 2001. T'esei ta e realidat. Bueno, pa nos sigui, pa e aña aki ta kalkulá un kresementu ekonómiko real di 6.6%. Pero nos no ta bai sintié den nos saku, hopi hende no ta bai sintié netamente dor di subida di kosto di bida. Sinembargo, añanan di kaida ekonómiko un debe nashonal kresiente a deteriorá e finansa públiko konsiderablemente. At'e ta bin loke mi ta bisa bosnan aki. E debe nashonal di Kòrsou awor ta suma 4.3 miar florin. Kòrsou promé ku Covid tabata produsí, pues su produkto interno bruto tabata mas o ménos 5.6 miar florin. Awor aki òf sigur na 2020 ku e ekonomia a kontraé, pues el a kai ku 20%, bo tin ku kita 20% mas o ménos di e Produkto Interno Bruto ei di 5.6%, anto si bo kit'é, bo ta yega ei mas o ménos na un ekonomia di 4.4 te 4.3 miar. Ke men di práktikamente nos por bisa ku e loke ku nos ta produsí komo pais ta igual ku e loke ku nos tin na debe òf loke ku nos tin na debe ta igual ku loke nos ta produsí awor aki sigur desde 2020 komo pais. Ke mendishonnan? Si mi ta gana 10 florin, mi por bisa bo ku sigur 9 florin Práktikamente un ta sèn ku mi tin paso ta debe, mi tin ku paga debe. Anto nos tin ku paga e 4.3 milyar florin aki un dia paso nos no por lag'é pa nos yunan i nos nietunan pa paga paso e no ta hustu i nos ta laga un pais endeudá patras paso di mes den momento ku nos no kaba di pag'é i bandoná e mundu aki e debe si ta keda. Pa nos kontinuá, Kòrsou ta pará dilanti di e reto grandi pa redusí su debe nashonal i hiba esaki mas lihe posibel un nivel sostenibel, un nivel responsabel. Un kombinashon di e reformanan di e pakete di pais, Landspakket, ku ta forma parti di e Lei di Konsenso den Reino Koho, Ya, pues un kombinashon di reformanan di e pakete di pais, invershonnan dirigí, un maneho presupuestal efisiente. Ya, pues un maneho di presupuesto ku disiplina, pues kuminsá pa tene bo gastu ku bo entradanan den balanse i asta purba di ba bo gastunan subi bo entradanan pa asina bo tin e surplus, un reserve pa bo por paga bo debenan. I un maneho presupuestal efisiente a base di redukshon struktural di e gastunan di sektor públiko, ta loke mi a bisa bosnan, i salubridat públiko mester sòru pa mas kresementu ekonómiko i redukshon di e debe nashonal. Bon, awor, pa aña 2022 nos tin ya kaba un défisit presupuestá di 162 mion florin riba e servisio komun, bo gewone dienst. Awor, e défisit aki, e buraku aki, e tin ku wòrdu tapá di un òf otro forma. Anto kon e ta wòrdu tapá? E ta wòrdu tapá netamente ku fiansa. I ta esaki ta e montante ku nos lo tin mester e aña aki na sosten di likides, na e sosten finansiero di Hulanda. Pues, 162 mion florin pa 2022. Desde inisio di Covid na mart aprel 2020 te ku 31 di desèmber 2021 ei aña ku a kaba, nos a risibí kaba un kantidat di 911 pa 12 mion florin na sosten likides komo pais i banda di esei tambe bosnan ta kòrda e 170 mion florin pa por a reskatá e hendenan ku tabata tin kuenta na Girobank. Pues en total Kòrsou a risibí di Hulanda un miliard 81 mion florin na sosten finansiero. I e sèn ei nos tin ku pag'é bèk un dia. I si nos konta e 162 mion aki di 2022 aserka, bo ta bai ñaña bo e ora ei ku un debe di un miliard 242 mion florin ku bo tin ku bai paga bèk. Un miliard 243 mion florin pa ta eksakto. Esei ta realidat. I CFT a enfatisá ku ta di suma importansia pa realisá ekilibrio riba e presupuesto di 2023. Pasobra kiko e palabrashon ta, shonnan? Ku esaki e aña aki 2022 ta e último aña Hulanda ta permití, òf Hulanda i pa nos propio bon tambe, un défisit riba presupuesto. Pues ku nos tin mas tantu gastu ku entrada. Pasobra pa otro aña 2023 e presupuesto mester ta balansá por lo mínimo. E mester ta den ekilibrio. Ke men di bo gastunan ku bo entradanan mester ta den balanse. Ta esei ta bai bira e realidat i nada otro pa loke ku ta trata esei. Nos presupuesto, nos maneho finansiero mester ta unu ku disiplina kaminda nos no por biba mas riba nos forsa. Nos komo pais a bin ta hiba un maneho presupuestario riba nos forsa. P'esei nos a bin ta gasta mas tantu ku loke ku nos tin na entrada. Pa nos kontinuá. I den e añanan despues un surplus. Pues 2023 e presupuesto mester den ekilibrio i despues e presupuesto mester tin un surplus. Pues esei ta konta pa 2024 i mas i siguiente añanan, pa asina por kuminsá paga e debe nashonal. Asina ei mester paga den 2025 un debe di 140 mion ku ta prosedente ainda di e saneamentu di debe di 2010. Den 2025, aki tres aña, nos tin ku paga ainda un debe bieu di 140 mion florin di mas ku 10 aña pasá. Dies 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 ora desmantelá Antias huntu ku nos a lanta pais Kòrsou. Ke mende nos mester tin e 140 mion ei den saku òf na man pa paga e debe bieu ei sin konta e debenan nobo ku nos a traha ku tambe nos tin ku paga. Positivo ta ku den último seis lunanan Kòrsou tabata eksitoso den kobramentu di impuesto retrasá. I ta akinan ta kaminda mi ke splika bosnan ku e rèkòrt di aña pasá di shen mion florin na impuesto kobrá èkstra ku nos no a presupuestá ta netamente sèn di impuesto atrasá. Pasobra manera mi a splika kaba na diferente okashon, pa sigur kuater aña nos a keda sin kobra impuesto komo debe merese den e pais aki. Anto e kantidat di impuesto ku nos a keda sin kobra den e pais aki ta suma un montante total di 4.5 milyard florin. Awor, e 4.5 milyard florin ei bo no ta bai hañ'é bèk totalmente. I ta kalkulá ku a base di kalkulonan realístiko ku ta apenas 800 miyon florin di e suma ei di 4.5 milyard di impuesto ku nos a keda sin kobra, nos por haña ainda si nos kuminsá kobr'é. I ta esei ta loke minister di Finansas aktual a kuminsá hasi for di aña pasá i di kua nos a haña sigur shen miyon florin di impuesto èkstra den ka. Awor, tene kuenta, mirando ku ta un máksimo di 800 miyon Lo bo haña bèk na impuesto retrasá poko a poko pero sigur. Segun bo ta bin kobra impuesto retrasá ei, ta bai yega un momento ku bo ta bai yega e plafòn ku pa kobra un total di 800 miyon florin di impuesto retrasá i ora bo yega e plafòn ei no tin impuesto èkstra mas pa kobra. Anto e fiesta di cobransa di impuesto extra a caba. Anto nos ta bek na e realidad den cua e economia actual di Corsou ta, sigur si no tin crecemento economico den e pais aki. Pasobra si no tin crecemento economico den pais, si no diversifica economia di pais, no tin sen e ora ey pa genera te pa cobra impuesto, te pa bisa cu a paga impuesto y gobierno tin sen extra den ca. Esey ta e realidad. Pues cobransa di impuesto ta bai man den man ku desaroyo ekonómiko. Anto si ta dos kartera sumamente importante pa un pais i e dos ministerionan ei, e dos karteranan ei, e dos ministernan ei mester tin un plan komun ku ta komplementá otro, ku ta di switch riba otro. Si bo ke hiba den un pais un maneho finansiero i un polítika ekonómiko responsabel i duradero. Esei mester tuma lugá. Pues ta esei ta loke ku mi ta duna na e ministernan ku es Ku e koperashon ei, e plan komun ei, no wòrdu traha ainda, shonnan, no tin tempu pèrdè, diesdos ora bati dia bieu, nos ta dos ora i meinta awor aki, tin ku sinta traha e plan ei, si no pais ta keda den un estado sin e kresementu ekonómiko, anto nos ta plat, esei ta realidat. Pa nos kontinuá den 2022, aparte di kontinuashon di mehoramentu di pago di impuesto, atei, compliance, signifiká compliance na ingles, ya, kumplimentu ku pago di impuesto, e restrukturashon anunsiá di e servisio di impuesto lo mester hiba na un subida struktural di entradanan di impuesto. P'esei tambe e restrukturashon di e servisio di impuesto ku sigur Mester tuma lugá. Nos no ta bai awor aki den diskushon ken tin ku kita o laga kita, ken tin ku sinta o laga kita, òf den diskushon polítiko di kua koló si, kua koló no, esei ta famia ken, esei, esei no ta relevante awor aki. Echo ta, mester restrukturá e servisio di impuesto si nos ke hiba un sistema di tantu kobransa. di impuesto indirekto i direkto na un manera responsabel i manera debe merese den e pais aki desde hoy en adelante pa nos tin tur e sènnan ku nos tin mester ei ku ta riba kaya den ka di gobièrnu. Bon, nos ta sigui pa nos kaba. Reformá i invershon. Reformanan manera keda kumbiní den e Landspakket ta esensial pa oumentá e potensial, ate aki, ta p'esei e Landspakket ta importante pasobra ideanan tin reformanan di bo ekonomia pa asina ekonomia di Kòrsou por krese. Si ekonomia di Kòrsou no krese pasobra bo no a reform'é, Nos ta plat economicamente y esey tambe lo tin consecuencia pa cobramento di impuesto tambe. Pasobra si no tin economia, cen no ta drei, si cen no ta drei, cen no por genera cen, anto e ora ey bon por paga impuesto te pa cobra impuesto. Ta asina simpel e sistema tin ka. Den otro mi ta splica bo awor aki simplisticamente pa bo por compronde. E oportunidatnan ku e Landspakket ta brinda pa esaki mester keda utilisá kompletamente i mester keda ehekutá ku determinashon. Invershonnan dirigí manera den infrastruktura, pues kayanan, kaminda, òf tambe den telekomunikashon, òf tambe pa loke ta trata haf, lo mester kontribuí pa logra kresementu ekonómiko duradero, no kresementu ekonómiko pa un aña, ni un luna, ni mitar aña, ni dos aña, pero a largo plaso, no pa kuater aña so tampoko, pero pa mas aña. Lo mester kontribuí pa logra kresementu ekonómiko duradero. Trahamentu di un plan di invershon di mas aña, atei, a base di kua por hasi un konsiderashon integral ta indispensabel den e kuadro aki. E mester tuma lugá. Nos no por keda sin hasié. E mester tuma lugá si nos ke pa e pais aki ku nos aden tin un futuro. Seguidamente lo por mira den konsulta ku Hulanda si Kòrsou lo por hasi fiansa pa invershonnan di kapital anticipando riba un ekilibrio, pues un balansa riba e servicio comun den 2023, pues cu bo presupuesto ta den balansa. Awor, nos ta bay bin p'e inversionnan aki. Pasobra e inversionnan aki mirando cu Estado Corsou no tin cen, pasobra nos mes tin problema caba, nos tin deficit, nos no tin surplus tampoco, nos no traha dam warda awa, nos no tin awa trae dam. Mirando ku nos no tin e medio finansiero pa invertí den por ehèmpel infrastruktura pa hasi invershonnan públiko den e pais aki pa asina por krek kuminsá krek òp kick start nos ekonomia, anto ora nos tin ku bai fia esaki serka otro hende i den e kaso aki serka Hulanda pasobra ta kuné nos a bai un akuerdo den e forma di e lei di konsenso den konsepto koi di kua e fiansa te ainda ta kontra e 0% bo ta ñe mi ta kere bo ta ñe otro kaminda pa miyon. Pues un bek nos ta bin bek riba esei i ta e fiansa pa invershonnan aki entre otro ta un di e tareanan ku e órgano di supervishon ku ta bai manehá i supervisá. Nos ta bin bèk riba esaki despues. Kuido i seguridat sosial. Atrobe CFT enfatisá ku ekonomisashon den kuido i seguridat sosial ta nesesario pa garantisá ku por mantené e sistema sosial pagabel pa futuro generashonnan tambe. Kiko nan ke mende ku esaki? Den otro palabra, ku nos tin ku ban baha nos gastunan den kuido akinan na Kòrsou. Anto esei a kuminsá kaba dor di inventarisá e struktura di gastunan pa loke ku ta trata e gastunan di operashon di nos Hospital Nashonal CMC, pero tambe serka nos Banko di Seguro Sosial SVB. Awor mas aun nos tin e fondonan, loke nos ta yama na hulandes schommelfondsen. Nos tin e fondo kaminda tur kontribushon di por ehèmpel AOV ta bini, nos tin e fondo kaminda tur kontribushon pa seguro médiko ta kai. Pero echo ta e kontribushon den e diferente fondonan ei no ta sufisiente pa kubri nos gastunan. E kontribushon ei ku nos ta paga, sigur esnan ku ta traha na fin di luna bo ta wak riba bo slip, ora bo kobra bo salario bruto ta retené bo loonbelasting i banda di esei bo ta mira entre otro a retené AOV, AVBZ, etc. Etc. Ya, ZVV, weet ik veel, weduwe, wezen tambe, tur eseinan. Ta esei ta bo kontribushon den e fondonan aki, den e fondonan di e sistema sosial aki. Awor, e kontribushon no ta sufisiente pa kubri nos kompromisonan, pa kubri e gastunan entre otro sigur di nos kuido médiko i tambe e aov komo penshon ku tur yu di Kòrsou tin derecho riba dje ora e ba ku penshon. Ta p'esei mi a bisa aov tambe ta koriendo peliger si nos no reformá den e pais aki. Ta un bèrdat. I tambe e karchi di seguro médiko di BZVI ku práktikamente hopi no ta paga nada p'e, pero bo ta haña si e kuido pagá ora tin mester. Esei ta e realidat. Pasobra nos ta biba na den un pais sosial. Ya. Anualmente Kòrsou ta paga un kontribushon di 306 mion na e fondonan sosial for di presupuesto. Ke mende mirando ku e kontribushonnan ei dor di hendenan ku ta traha no ta sufisiente, anto e diferensia ei entre kontribushon ku gastunan, ku ta awor aki un 306 mion florin, ta for di gobièrnu e kontribushon ei ta bini, for di mesun presupuesto e ta bini. Pues for di mesun entradanan na impuesto ku gobièrnu ta kobra. Ke mi al fin al kabo e kuenta ta bin pa nos mes bèk. Ta nos propio sèn di impuesto tin ku kubri tambe e défisit ei den e fondonan sosial. Awor aki e ta mas o ménos 306 mion florin. Anualmente e tabata varia entre 200 pa 300 mion florin, awor aki el a yega 306 mion florin. Pero pa nos kontinuá, anualmente Kòrsou ta paga un kontribushon di 306 mion florin na e fondonan sosial for di presupuesto i ademas e ta obligá pa paga e défisit nan den e fondo ku ta fluktuá, schommelfonds. Na 2021, gobièrnu a tuma e desishon pa tuma 15 medida, nos ta kòrda si a tuma lugá den yüni aña pasá di kua minister di Finansas a publiká nan, 15 medida ku lo mester sòru pa tantu e aña aki komo otro aña Pais no mester di paga kontribushon adishonal pa por sera burakunan den e fondonan sosial aki. Ke mende ku otro palabra, nos tin ku ban tuma medida, nos tin ku ban reformá pa asina gobièrnu no mester sigui paga 306 miyon florin tur luna den e fondonan aki mirando ku e kontribushon no ta sufisiente pa paga e gastunan. P'esei tin ku bai ba gastu tambe den sektor di kuido, e sektor médiko pa loke ku ta trata esei. T'esei ta e realidatshonnan. Un ehekushon korekto i puntual di e medidanan aki ta krusial pa e añanan despues por verwagt mas défisit den e schommelfonds. Pues, mas ekonomisashon ta nesesario. Ekonomisashon ta nifiká kòrta gastu. E posishon finansiero tambaliante di CMC ta di preokupashon pa CFT. CFT ta hasi un yamada pa traha palabrashonnan bon i sólido entre pais, pues gobièrnu, Banko di Seguro Sosial, pues SVB, i CMC ku ta hospital. Tambe CFT ta rekordá e palabrashon ku mester kompensá e gastunan di eksplotashon, pues e gastunan operashonal di CMC, mas haltu di CMC ku medidanan di efisiensia den kuido. Ke men di un bia mas, Tambe CFT ta rekordá e palabrashon ku mester kompensá e gastunan di eksplotashon mas altu di CMC ku medidanan di efiesiensia den kuido. CMC, manera mi a bin ta splika shonnan, mester yega na basho gastunan operashonal sigur ku 70 miyon florin, 60 pa 70 miyon florin. Esei ta un reto. Nos mester banan si nos hospital nashonal i si nos sistema di kuido médiko ke keda afòrt kuido pa tur hende riba e pais aki. E progreso di implementashon di e medidanan aki ta muchu limitá, ke men ku otro palabra, nan no ta kanando manera mester ta pa kaba. I CFT ta pidi un bia mas pa, por ehèmpel, ekonomisá, ku otro palabra, kòrta gastu, Riba e gastunan di remedi, gastunan di remedi, tabata tin un veredikto den korte e siman aki en kontra di e importadónan di remedi aki na Kòrsou, kaminda wes no a duna nun rason. Anto esei ta enserá ku wes a duna gobièrnu rason ku mester bini, laga nos bisa, un preis Of un margen máximo di ganashi pa ku remedi. Ke medi no por bai gana plaka bira miyonario mas pa loko riba importashon di remedi. Pasobra al fin al kabo ta pueblo ta paga e gasto di remedinan ei pa importadónan bira multimiyonario. Den estado den kua pais ta awor aki esei simplemente no por i e ta inaseptabel i CFT tambe ta bisa bo e mesun kos. Korte tambe a bisa bo mesun kos. Ta esei ta realidat. I tambe pa hinka mas tempu den e trayekto di trahamentu di lei, pues Staten, Parlamento, mester hasi nan trabou, kuminsá traha pa kaba ku kos serio, ku kos natino, no simplemente lei di tent kuantu sol lo por pasa dor di mi glas di outo si òf no, ku no ta yuda pais, e situashon finansiero, e situashon sosial, e situashon ekonómiko den kua ku nos ta ku apsolutamente nada. Pa traha lei na tinu pa kaba pa por hasi reformanan den e pais aki ku ta struktural i integral pa por skapa nos tur riba e pida baranka aki, kual ta nesesario pa por yega pronto na resultadonan tangibel, kosnan konkreto, resultado konkreto ku pueblo por wak. Ku glas kurten di outo Pueblo no ta wak nun resultado tangibel pa ku su situashon finansiero, pa ku su situashon ekonómiko, pa ku su situashon sosial den su kas, trabou, perspektiva, desempleo, kuminda, entrada, kalidat di bida. Esei ta loke pueblo ke mira. Ta p'esei a vota pa kambio i t'e kambio ei pueblo ke wak. Ten glas skur no ta kambia absolutamente nada den mi situashon sosial. Asina simpel, sigur e aspekto sosioekonómiko. Bon, pa nos kaba. CFT a bishitá Kòrsou entre djeskuater pa djeseis di febrüari, a hiba kombersashon ku gobernadó, minister di Finansa, Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, Konseho di Ministernan i e Komishon Finansiero di Parlamento. CFT a papia tambe ku gerensia di CMC i gerensia di Banko Sentral. Mas aleu CFT ta informá tambe ku el a pasa e islanan di Boneiru, Sint Eustatius i Saba dje sinku di febrüari kaminda liba kombersashon ku Kolegio Ehekutivo di Boneiru i resientemente dos miembro nobo a drenta e kolegionan esta señora Hans òf señor Hans Hoogervorst komo miembro riba proposishon di Hulanda pa Kolegio di Supervishon Finansiero di Aruba, CFT, Kòrsou i Sint Maarten i CFT Bes i señora Julisa Frans Natuur komo miembro riba proposishon di Sint Maarten pa CFT Kòrsou i Sint Maarten. Fin di komunikado. Pues, shonnan, ta esaki ta e realidat den kua pais ta, anto nos no por skapa pa esei. Kos ta serio, tin ku tuma medida i a base di informashon aki bo sa haña un tiki informashon a fondo pa bo por komprondé pero na un manera simplístiko de ke se trata. Awor nos ta ban pa un otro un tópiko ku tambe ta tópiko di momento awor aki, ku ta 12.5%. E medida di 12.5% den kondishonnan laboral di trahadónan den e sektor kolektivo i semi-kolektivo. Kòrda, e medida aki di 12.5% no ta tochi penshonadonan ku ta kobra AOV, no ta tochi e minimum loner tampoko i manera mi a bisa e medida aki ta aplikabel pa e sektor semi-kolektivo. Ma nos ta papiando akinan di sektor privá. Pues pa sektor kolektivo i sektor semi-kolektivo, no pa e sektor privá. Bon, awor nos ta ban pa e siguiente dokumento. I esaki ta e karta òf e relato di señora Van Huffelen fechá 17 di febrüari, ku tabata siman pasá djaweps. Kaminda duna un relato di e reunion di Konseho di Minister di Reino ku tuma lugá 4 di febrüari. Pa loke ku trata e petishon, nos papia ora aki di Kòrsou, e ta konta pa e otro islanan Aruba i Sint Maarten tambe, pa por desviá for di e normanan di presupuesto, pues pa Hulanda por bai eens ku ku nos por tin un deficit pa 2022, te son di e deficit di 162 miyon ku boso a kaba di mira den e karta di CFT, i tambe un proposishon di Aruba pa purba di kita e medida di 12.5% ei. Pasobra ta Kòrsou so ta ña e medida ei. Tantu Kòrsou, Aruba komo Sint Maarten mester tuma e medida di 12.5% ei tan ten ku nan ta risibí sosten finansiero di Hulanda. Ta esei ta realidat. Bon, laga nos ban den e karta aki. Akinan den Den Haag ta informá riba plataforma Entrevista ku ta kaminda bo ta haña e informashonnan ku bo no ta haña nunka minda. Akinan bo ta haña nan ku dokumento dokumentá. Pues pa bo sa despues ki bo ta papia, ki bo ta skucha i pa bo mes por verifiká kiko ta bèrdat i kiko no ta bèrdat. Bueno, e komienso dje karta aki ta un sumario di e situashon den kua Desde aprel 2020 ku Covid nos a haña nos mes aden te ku awor aki. Manera nos sa, for di aprel 2020 tantu Aruba, Kòrsou i Sint Maarten te ku na e momentunan aki a fia un milyard euro na sèn òf a risibí nan sosten di likides. Un milyard euro ta mas o ménos 2 milyard florin, di kua un milyard di e 2 milyard ei a bai pa Kòrsou. Sí. 1 milyard, ya, ku tabata 901 mas 670, 172, laga nos kita esei, pero en todo kaso, 911 mion di 2 milyard, kasi mitar a bai pa Kòrsou so. Bueno, ta esei ta loke ku nos a risibí, ya, pa asina por karga ku e efektonan finansiero ekonómiko di e pandemia di Covid desde e promé kuartal pa bai di dos kuartal di 2020. I esaki ta un desishon a base di tuma den e Konseho di Minister di Reino, ya, riba konseho di CFT, tantu pa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, i tambe a base di e reportenan di e Tijdelijke Werkorganisatie na Ministerio di Asuntunan Interno i Relashonnan den Reino. E Tijdelijke Werkorganisatie aki, TWO, ta e organisashon, e instituto ku despues ta bai bira ECO. Pues un hende puntra bo si e koho ta traha kaba, práktikamente mi bisa bo ku e koho ta funshonal kaba, e instituto ei. Esei ta e Tijdelijke Werkorganisatie, e TWO. Asina simpel e ta. Ya? Bon. E sosten di likides aki a tuma lugá a base di pèrmit, desishon, di Konseho di Minister di Reino na e paisnan pa asina tambe nan por desviá for di e norma di presupuesto sigur pa añanan binti binti, binti binti un. Pasobra binti binti, binti binti un, tur e dos añanan ei Kòrsou a sera ku un défisit, bo sa ta kòrda ku un buraku. Bon. I e artíkulo ku nan ta bisa bo ta artíkulo diesinku di e lei di konsenso pa supervishon finansiero ku ta aplikabel pa Kòrsou i Sint Maarten ku artíkulo diesinku. Pues esei tambe ta loke ku tin skibí over di esaki i ku kuater di febrüari durante e último Reunion di Conseho di Minister di Reino cu tuma lugar comienzo di e luna aki esey a tuma lugar mañan of otro mañan cu Dios kier 25 di februari lo tin e siguiente reunion di e Conseho di Minister di Reino. Awor, boso ta mira aki e salariskorting pues e reduccion di 12.5% Pa loke ku ta trata ámtenarnan i òf trahadónan den e sektor kolektivo i semi-kolektivo tabata un kondishon i un palabrashon dentro di Rijksministerraad, e konseho di ministernan di Reino, a kambio di sosten di likides di kua e paisnan mes a bai di akuerdo kuné diesinku di mei binti binti. Esei tabata n'e momento ku Hulanda a disidí di duna Kòrsou e di dos tranche. Su promé tranche a kana di aprel pa mitar di mei, e promé tranche di dos tranche kana di mitar di mei te ku fin di yüni. Te ki e miendi, shonnan. Nos no ta bai skapa di e 12.5% rekorte ei. Mi ta hasié mas grandi pa tur hende por mira. Nos no ta bai skapa tanten ku nos ta haña sèn di Hulanda di e rekorte di 12.5% aki. Pasobra e ta un kondishon pa nos a risibí plaka den pasado i di kua nos mes a bai di akuerdo kuné. Asina simpel. Asina simpel e ta. E loke ku bo ta mira den e paragraf aki ta e echo ku a base di un petishon a base di artíkulo diesinku pa asina Kòrsou i Sint Maarten por desviá for di e normanan di artíkulo 25 di Lei di Konsenso di Reino, esun di supervishon finansiero pa nos por tin un défisit e aña aki di 162 mion. Si Hulanda no a bai di akuerdo ku esei, nos mester a wak kon nos lo mester a sigui kòrta mas vèt i mas karni i asta wesu Pa nos mester e buraco ey di 162 miyon florin sin mester di e sosten di likides Hulandes. Corda cu e deficit aki tabata mas grandi. E tabata inicialmente presupuesta riba 272 miyon florin sigur. Pero nos a keda ahusta, keda corta, keda corta, keda corta, sigur cu 110 miyon te ora lo yega 162 miyon. Awor aki conforme ultimo Presupuesto di Pais Kòrsou binti binti dos di kua Staten mes a aprobá. Ta asina e situashon ta. I e fiansanan aki di mes, boso ta mira e desviashon for di e presupuesto ta igual na e fiansanan ku Kòrsou ta bai risibí di Hulanda. Pa loke ku ta trata e sosten di likides, e sosten di e sosten finansiero pues ku otro palabra i eventualmente korekshonnan ku por tin den e saldo di likides na fin di aña ya di pais Kòrsou. I pa nos por haña e sosten di likides aki di mes ta Konseho di Minister di Reino al fin al kabo tin ku duna akuerdo p'esei. Awor nos ta ban pa e 12.5% p'e trahadónan den sektor públiko i semi-públiko. Manera mi a bisa, e desishon aki a wòrdu tumá 15 di mei 2020. A teki un rekorte den kondishonnan di trabou, bo esnan ta mira ei, binnen de tussen haakjes semi-collectieve sector van de landen tot nader order. Ehekushon di e desishon aki ta un kondishon mará n'e otorgamentu di sosten di likides. Atei, De uitvoering van dit besluit is voorwaardelijk gesteld aan de toekenning van liquiditeitssteun. Awor, no ta si bo sa kòrda ámtenarnan so den e sektor públiko i semi-públiko tin ku bai entregá 12.5%. No, nos ta kòrda ku miembronan di Staten i di Parlamento tambe mester entregá 20%. Bo sa kòrda? Te tabata tin un chaké ku a purba di subi salario. Bo sa kòrda? Di miembronan di Parlamento pa asina nan no sinti e sla ei den nan salario neto. Nan a bai purba intentá di subi nan salario bruto pa asina ora e 25% kai tòg nan haña e mesun neto ku nan tabata kustumbrá di haña òf ku nan a kustumbrá ta haña. Bo sa ta kòrda esei? Awèl bon, te ku Hulanda a drei e kos ei bèk. Bon, ke men di trahadónan, sirbidónan públiko mester entregá i tambe esunnan semi-públiko, pues den kompanianan NV-nan di gobièrnu i den fundashonnan di gobièrnu, demas institutonan ke mester ta enserá tambe, hospital, ya, maestronan, polis, duana, etcetera, tur hende, tur hende ku ta sirbidó públiko ku ta aktivo en todo kaso den sektor kolektivo. Bueno, abou aki bosonan ta mira ku Aruba bin ku un proposishon pa poko poko pero sigur kita for di e 12.5% ei, pa kuminsá pa kòrta, pa bah'é ku 6.25% i despues total 12.5% p'e aña aki. I Hulanda di ku Aruba, eh eh, nos no ta bai di akuerdo ku e petishon aki. De Rijksministerraad heeft met dit verzoek dan ook nog niet ingestemd. Zolang er vanuit Nederland liquiditeitssteun wordt verstrekt, ligt afbouw in ieder geval niet in de rede. Ke men esei ta konta pa Kòrsou i Sint Maarten tambe, hecho ta ku nos no a trese proposishon i Aruba bai trese haña muraya, bagon. Ke men di si nos tambe lo a trese tambe nos lo haña bagon, pasobra ta konta pa tur e tres islanan. Ke men esei ta enserá ku tanten ku Kòrsou ta risibí sosten di likides, lubidá ku ta bai kita 12.5%. Esaki ta bai bira e promé tèst pa nos gobièrnu aktual, banda di e sirko tambe ku lo bin muy probablemente kisas otro luna den parlamento na e momento ku tin ku bai atendé lei den konsenso den konsepto ku Paso nos a ripará kaba i nos mes por a mira i tabata testigu ku aña pasá kaba tabata tin un sirko den parlamento. Na e momento ku e mesun parlamentarionan ku durante di kampaña pa elekshon tur a grita di skòp ko tira den koi shushi, di renegoshá Di kita fo'i mesa ku tur ku a bisa bo nos no tin mester i ko, inklusive un minister tambe ku awor aki ta aktivo, ku ko ta bai den kon shushi ku no tin mester di Hulanda. Al fin al cabo tur e parlamentarionan, boso ta corda un di juli binti 21, Luigi van Eijden sinta lobi ta. No sé mester tin documento. Tur a vota pro. Te ke resultado di dje reunion tabata 19 pro, 0 contra. Esta esunnan ku ta kontra no vota ni kontra. Sea nan ta ateo nan lanta kana bai òf nan a disidí pa apstené. Awor nos ke ban wak awoki ora tin ku bolbe trata e lei ei den parlamento. Ta kon e wega lo bai ta? Pasobra mi pregunta ta, esunnan ku a vota 19 pro ei, awor ki si nan ta bai bòltu, loke ta bai bira ora un suisidio polítiko? Pasobra nun hende no ta kere bo. Promé bo ta nò, despues bo ta sí, si bo vota kontra bo ta nò atrobe. Ta un payaso bo ta ri. Ei den sí tin payaso den sirko, no? Kifo? Òf bo ta bisa okey bon, una bes ku mi a vota pro mi ta keda riba pro. Pasobra esei ta mustra mas konsistensia den bo komportashon i den bo forma di pensa. Ami ta bisa. Pero nos lo ban wak. Bueno, pa nos sigui. Pues lubidá. Loke si Hulanda por ta dispuesto kuné ta ku ta den momento ku bo ta proponé pa kita 12.5% ei, abo di otro banda si mester bini ku bo plan alternativo òf ku un opshon alternativo. Anto manera nos sa, por ehèmpel, anto riba esei tambe mi ta bot'é riba un nivel mas alto, Den momento ku bo no bai di akuerdo ku e ko den parlamento, bo mester tin un plan alternativo riba e kosi. Awor, te dia djawe despues di dos aña nos no mira e famosísimo plan B. Ku yen sabio a grita plan B, pero ku te dia djawe nun di nan no ta sa pa trane òf en todo kaso na present'é na pueblo. Pa nos wak of pa esta kuminsá ehekut'é dado momento si nos disidí den parlamento ku ta bai bom e ko. Ansioso pa sa i pa wak esei. Pues esei ta loke Hulanda a laga Aruba sa, si bo kita djes 2.5% bo mester bin e ora ei ku otro solushon ku tin un efekto igual, ku tin un efekto igual na e 12.5% ei, si no lubida. I tot slot, den e karta aki fechá 17 di febrüari, nos a haña sa ku en bèrdat nos polítikonan a bai di akuerdo ku e teksto den e lei, den konsepto, den konsenso ko pa instalá e órgano ko di supervishon finansiero. Te aki. Tot slot is de Rijksministerraad geïnformeerd over de bestuurlijke overeenstemming, t'esaki ta falta. Boso ta tin un keskes ke nota van wijziging, boso anda kòrda? Anto netamente ku e 12.5% di rekorte ku Hulanda di Niki bo ta haña den bo strò tòg, boso anda kòrda? Ku al fin al kabo nos gobièrnu, nos ministerraad a bai di akuerdo ku e lei den konsepto den konsenso ko pa instalá e instituto e órgano ko. Ke men aki den bo ta haña sa den relato aki 17 febrüari ku 4 di febrüari nos gobièrnu tambe bai di akuerdo ku e lei disiendo na públiko nan a informá nos te kiko 7 di febrüari hasi stikem djabièrnè mes nan por a informá nos pero di mes nan hasié na un forma direkto stikem pasobra si bo a bin afó despues dje reunion ei di 4 di febrüari djabièrnè bin bisa pueblo ku politikamente bo a bai di akuerdo ku e ko. Pa perde kara no. Ke mente tur intento nan ta tin di skapa kara, di bula aki bula ya. Pero p'esei e programa aki Den Haag ta informá. E dushi ta ku semper bo tin ku tende e banda di loke nos politikonan ta bisa bo, pero pa al fin y al cabo ta for di Den Haag bo ta haña realmente ta kon e kosnan ta òf a kana òf ta bai ta. Anto ta esei ta dushi ku e dokumentonan aki al fin y al cabo tòg nan ta bin na públiko i bo ta bin a sa si bo gobièrnu a gaña bo, a skonde kos pa bo, si òf no. Anto p'esei ta nan mes ta krea e persepshon ku mi ta preferá di kere e loke ku ta bin for di Den Haag, loke ta butá pretu riba blanku tambe ku kere loke nos propio ministernan mayoria bia ta bisa nos, pasobra mayoria bia nan ta skonde kos pa nos, nan ta intransparente, no transparente, diciendo nan a kore kampaña pa transparencia òf ta skonde kos, òf keda sin duna informashon na tempu, òf bo ta bin a sa ta despues un par di dia, un par di siman òf par di luna. P'esei mes. Lastimamente, pero ta esei ta e realidat. Bueno, pa nos sigui, paso nos tin ku sigui ku e masterclass koho. E masterclass koho. Bueno, manera siman pasá den e promé parti kaba, awe nos haña di nos direktor extra tempu, sigur te ku kuarto pa kuater, pa nos kontinuá ku atendementu di e dokumentonan ku tin awor aki riba mesa na Staten di Kòrsou, ke men di si ta bon tur loke ku mi ta bezig ta atendé ku bosnan awor aki tambe ta serka bosnan propio representantenan di pueblo pa nan studia, pa nan lesa, ma komprondé ku nan a bai di akuerdo pa tende peritonan, pa tende ekspertonan Riba e tema aki, promé ku nan forma nan opinion òf forma un posishon. Desde siman pasá mi a mustra bosan unu. Esaki tabata e teksto inisial di dies di novèmber 2020. M'a te aki, dies djesun Bladzijde of pagina di e ley cu tabata di un cantidad di 47 articulo, te e djesun, bo ta wak e, ya, anto y mas 40 bladzijde of pagina na e memoria van toelichting. Esaki tabata e prome Tegi, señor Raymond Knops, bo sa mira, tabata e promé teksto den konsepto di e kor. Tegi, esaki tabata e promé un. Anto di kua a bai Raad van State fin di 2020 i di kua Raad van State mart, 3 di mart a saka su promé su promé remarkenan riba dje i di kua nos a yega e ora ei na esaki ku tambe mi mustra bosnan siman pasá di kua nos a atendé a fondo di djesun bladzijde òf página el a bira dies awor aki. Anto e kantidat di artíkulonan boso ta kòrda nos a pasa dor di E teksto aki sigur loke ku ta di highlight. Nos splika boso na papiamentu den idioma palabra simpel pa boso pa komprondé. Esunnan ku a bin ta sigui mi sigur for di siman pasá kiko tin aki den. Loke ku sigur ta importante pa nos pueblo sa, esunnan ku ta sigui entrevista ku e programa aki Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten A pasa dor di esaki e siman pasá, dieseis di febrüari te aki dies bladzijde i e kantidat di artíkulonan a baha di 47 pa 36. Pero a bin un nota van wijziging. E nota van wijziging ei. M'a atendé tambe siman pasá den e promé Den Haag ta informá ku Luigi Faney ta teki ku tambe awor aki ta riba mesa di kua den nota van wijziging aki ta añadí en prinsipio un paragraf mas, 4.4 Begrotingstoezicht, College Financieel Toezicht Curaçao en Sint Maarten en College Aruba Financieel Toezicht, di kua ta bini nan ta hinka artíkulo 33 i artíkulo 34. Esaki ta e kambio di mas grandi den e nota van wijziging. E nota van wijziging ta e bladzijde aki, uno, i laga nos bisa algu di bladzijde dos. Pasobra loke ta sigui despues ta un toelichting, ya, un splikashon. E dokumento aki ta sinku bladzijde, pues laga nos bisa un, un i algu ta e kambionan mes i tres i algu, kasi kuater, ta un splikashon riba e loke ku a ser añadí. Kiko paragraf 4.4, personanan ku no a sigui mi siman pasá, ta añadí? Manera mi a bin ta splika kaba, e Kolegio di Supervishon Finansiero su tareanan i outoridatnan ta wòrdu ampliá. Boso ku ta kòrda ku nos tabata tin obheshon ku E koho lo haña demasiado poder. Bo sa ta kòrda? Esei tabata un di e obheshonnan ku nos tabata tin. Anto ri Hulanda un ke fásil. Hulanda di okey bon, si bo sa tin obheshon ke ko ta bai bira asina poderoso, nos tin kaba un College Financieel Toezicht ku ta eksistí mas ku dies aña. Anterior di nos ta ban duna e Colegio Financieel Toezicht aki nos ta ban amplia su autoridad, su tareanan. Anterior ei e co mi ta kita Tarea na outoridat di e ko tira riba e CFT, laga e ko al fin al kabo tòg ke tarea di supervishon, pero gran parti dje trabou di e CFT ta hasié i no a ko. Anto konhuntamente nan ta komplementá otro di esei. T'esei ta loke ku ta bin den paragraf 4.4 den Nota van Wijziging loke tabata un opstákulo pa nos gobierno te cu 4 di februari ey. Pasobra boso ta corda cu e reunion di Conseho di Minister di Reino ultimo di aña pasa, 17 di december, nos no bay di acuerdo cune y Hulanda di tanten cu no bay di acuerdo cu esey tur cos ta para. Al fin y al cabo nos bay di acuerdo cune. Toch, a mustra boso awor ey, Ofisialmente a anunsiá esei den e Konseho di Minister di Reino di 4 di febrüari. Nos a bai di akuerdo kuné. Pues nos a bai di akuerdo tambe ku instalashon di e instituto ku polítikamente nos a bai di akuerdo kuné. Entonces esei ta bai bira awor e bòm bou di e gobièrnu aki, banda di e promé tèst ku nos ta bai pasa den di 12.5% rekorte den e kondishonnan laboral pa henter e sektor kolektivo i semi-kolektivo, esei ta bai bira e promé tèst. Pero banda di esei ta bai bin e bòm final ku lo bai buta e payasonan den sirko tur baila, ku ta aseptashon di e ko. Anto p'esei mi a bisa tambe ku si Staten, Parlamento, bòm e ko, anto riba tin un diskrepansia entre gobièrnu, Ministerraad i Staten. Pero nan ta den mesun partido, ta den mesun gobièrnu. Den mesun, den mesun partido i, i, i koalishon ku nuebe plus kuater, diestres asiento, ta nan propio ministernan a bai di akuerdo kuné den Ministerraad abou, Anto awor aki nan propio koleganan parlamentario den Staten, si nan vota kontra ta bome. Awor, ta kua kara bosnan tin yo riba pueblo? Boso nos ta bon wak realmente ta ken ta baila anto ta ken ta payaso, señor minister. Ora nos ta bon wak realmente ken ta bai baila i kon pa pueblo. Paso e parlamentarionan Ku for di awor aki, sigur esunnan den koalishon, mi ta papia di esunnan pafó di koalishon, nan tin derecho di vota kontra. Sigur dos parlamentarionan individual pasobra nan ta konsistente kontra kontra. Jammer ku mi no a mira nan voto kontra un di yuli si, pero mi ta spera ku awor ki si ora bai vota p'e ko den Staten mi mira si ku mester yega asina leu si òf no, ku mi ta mira no di nan parti p'e dosnan ei. Pero pa bin bèk esunnan den koalishon. Esunnan ku a bende pueblo, kore kampaña, no koko den koi shushi, renegoshá. Al fin al kabo esunnan ku a bisa ku hende renegoshá ko awe mes den korant. Un di nan bèrdè, Junior Coalition Partner ta atmití ku práktikamente no tin kasi diferensia entre e che Si nos mester den kosnan dokumentá. Ta bo sa tañe tambe den deklarashon sigur den matutino hulandes, Antilliaans Dagblad, ku a sali riba front page, ku ta atmití ku entre e che, bo sa ta kòrda ami tabata e promé persona binti binti yüni ku a sali bisa nos no ta skapa di che, ku nos mester tum'é ku nos ta bai di akuerdo kuné? Unu, e che e ko ku a bin despues, novèmber binti binti, anto ku entre ke supuesto ko dos punto sero, amo mira ki amo, but'é, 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 wise, but'é pa mi amo, but'é pa mi wise, mira ki amo, wise, span'e, span'e pa mi, span'e, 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 si, span'e view, juist. Amo, mi productor ta nami un maki, mi productor me ta gosa mi, amo, mi ta contento, mi ta contento. Mira aki, atei. Ya? Si, bai ariba, bai abou, productor. Pasa dor di un rato, si, pa tur hende mira. Tei, documento. P'esei bo mester tin cos pretu riba blanco, ya, warda. Ok. Cu e mesun parlamentario aki, di e Junior Coalition Party, Kurason Bèrdè di Bèrdè ta atmití ku entre e che ku Luigi Faneyte for di yüni binti binti a bisa nos no ta bai skapa, ku e ko ku a bin despues novèmber, ku e ko ku nan ta yama dos punto sero ku a bin awor aki riba mesa, ku entre nan tres ei Casi no tin absolutamente nada di cambio integral. Ok. Ok. E mente awor ta pueblo mester dicidi cu nan ta sigui cana tras di hendenan cara bunita cu ta gaña nan tuma nan haci of por fin un dia nan ta lanta fe soño i kuminsá tende hendenan ku si ta bisa nan e bèrdat dushi òf duru, pero ku no ta skohe pa gaña e pueblo, e bèrdat di e situashon. Pasobra den e pais aki, papiadó di bèrdat no ta haña stul pa sinta, e ta haña menasa di morto. Pero e hendenan ku ta gaña bosnan, ku ta tuma bosnan hasi, si bosnan ta kla pa kai na rudia p'e, lastra bou, kere i asta defendé nan ku bosnan bida. Anto e hendenan ku ta bisa bosnan e bèrdat, ku no ta skohe pa gaña bosnan, sea e bèrdat ta duru òf dushi, esei bosnan ke mata. Manera ta kustumber den e pais aki. E bon yu di Kòrsou, pasobra ta asina leu nos a yega den e pais aki. Anto p'esei e pais ta keda bai abou ku nos tur aden. Tanten nos no kambia esei, rumannan lubidá ku kos lo mehorá den e pais aki. Pero pa bin bèk, pasobra nos tin ku sigui riba loke ku ta kontenido. So mi tambe al fin al cabo ta politico, ke men di mi tambe tin ku papia e kosnan ku pueblo manera nan ta. Bon, ke men ta esaki ta loke ku tin den e nota van wijziging. Anto den e nota van wijziging aki, al fin al cabo nan ta bisa bo ku mester bini un samenwerkingsovereenkomst. Un akuerdo di koperashon entre e CFT i Keko, mirando kada un nan responsabilidatnan ku nan tareanan. pero nan tin ku definí, stipulá pretu riba blanku den un akuerdo di kooperashon pa tin bon entendementu entre nan ku nan pa nan mes no mester subi tereno di otro òf trapa riba otro su dede di pia. T'esei ta loke ku, al fin al kabo, e nota van wijziging ta bisa bo, anto e nota van wijziging aki m'a atendé, pero huntu ku e nota van wijziging awe, mi ta purba den binti minüt, tin un nader rapòrt riba e nota van wijziging, ku tambe ta un dokumento ku ta riba mesa awor aki serka nos miembronan di parlamento. Aki nan den Ligia van Eijden ta skonde nada pa bo. Aki tin transparensia. Bueno, den e nader rapòrt Riba e nota van wijziging aki, djesin, djesun pagina, anto boso anda mira door, firmá door di señora Alexandra van Nuffelen, e documentonan aki di mes digital, p'esei bo no ta mira firma, pero a dirigí na Rey Willem Alexander, anto huntu kuné tambe tin e advies di Raad van State riba e nota van wijziging. Ta p'esei ta un nader rapport. Tin un advies, nos sa ku Raad van State a duna dos advies sigur. Unu tabata esun di 22 di sèptèmber 2021 i unu tabata esun di 3 di mart 2021. Pero akinan tambe tin un un tin un nadrapport i den e nadrapport aki nan a duna E remarkenan di Raad van State riba e nota van wijziging. Laga mi amplia. Ya, e documento aki ta datá shete di februari. Bo boso ta corda e shete di februari djaluna cu nos mandatarionan a dicidi di bin afo duna den numa cu nan a bay di acuerdo cu co. Aunke ta nan tabata e prome un cu a a anuncia, mi tin cu bisa cu ta nu.cw tabata e prome page of in ieder geval internet page sigur riba Facebook tambe cu a anuncia despues e Facebook page di co despues nos gobierno bin aden. Ke men di te hulandes europeonan te promeonan cu a tire anto e por ey nos gobierno ya su mes forsa ta admiti bin aden numa. Bueno aki den nan ta bisa bo Ku CFT pa kada pais ta esun responsabel ku ta duna un konseho riba presupuesto, ya, e ta husg'é, beoordeling, i tambe ku den e presupuesto aki tin tradusí, reflehá, e palabrashonnan di e diferente aktividatnan den e kuadro di e agenda di ehekushon i ku den e presupuesto di kada pais no tin aktividatnan formulá ku ta bai empugna ku e pakete di pais. Pasobra manera bo san sa, mi a splika bosnan, sigur esnan ku ta bin ta sigui mi, e lei di konsepto den konsenso koho ta konsistí di tres parti, e landspakket ku ta e pakete di pais, e agenda di ehekushon ku ta e uitvoeringsagenda den kua tin detayá kon ta ban ehekutá i den ki lapso i ki fecha tur loke ku ta butá den e pakete di pais, e landspakket. Huntu ku e uitvoeringsagenda ei tambe nan ta papia di un plan van aanpak, un plan di ahuste, i banda di esei bo tin e instituto mes ku ta karga e mesun nòmber ku e lei den konsepto den konsenso ku tambe yama ko, ku ta Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Pues, CFT den e kuadro di e paragraf 4.4 begrotingstoets Ku e nota van wijziging ta hinka den e teksto di e lei ku tin awor aki riba mesa, ko e ta añadié, CFT ta bai hasi un begrotingstoets. Esaki mi a informé na diferente okashon públikamente. Pues e ta bai audit bo presupuesto pa wak si den bo presupuesto tin reflehá korektamente i na manera responsabel tur e aktividatnan ku ta stipulá den e pakete di pais i ku ta uitgewerkt den e agenda di ehekushon ku bo ta mira nan bèk den bo presupuesto. Pasobra e presupuesto di e paisnan sigur p'e aña aki i kisas tambe próksimo añanan ta un refleho di e palabrashonnan ku nos a bai kuné ku Hulanda den e kuadro di e lei aki. En por desviá afó fe dje. Den e presupuesto no por tin aktividat tampoko ku ta desviá òf bai impugna ku aktividatnan ku tin stipulá den e pakete di pais i manera detayá den uitvoeringsagenda. Ta esei ta loke ku e nota van wijziging aki, e nader rapport riba e nota van wijziging tambe ta atendé. I ta p'esei tambe nan ta bisa bo ku e nota van wijziging aki ya ta husga pa kada pais, si den e presupuesto di kada pais tin butá fiansanan pa hasi invershon i tambe pues fiansanan riba bo kapitaaldienst, bo servisio di invershon, pa asina por kubri òf finansiá proyektonan ku tin ku wòrdu ehekutá, programanan ku tin ku wòrdu ehekutá i medidanan ku tin ku wòrdu ehekutá den e kuadro di e agenda di ehekushon ku ta un dokumento ku ta detayá mas a fondo e loke e medidanan ku tin den e pakete di pais, den e landspakket. Pues, si nos ta hasi esei, si e ta butá den e presupuesto, i ku e sènnan aki no ta wòrdu usá pa nada otro ku no ta loke ta akordá den e landspakket òf ku ta bai en pugna ku loke a wòrdu akordá den e landspakket. Esei ta bisa shonnan, ora di ehekushon a yega, ora di reformá pais a yega, nos no por free for all mas riba e pais aki. Ta p'esei nos ta yega den e situashon aki. Netamente dor ku nos tabata inmadurá pa tuma responsabilidat, inmadurá pa hiba un maneho finansiero deplorabel. Un ta Covid diesnuebe trese esei. Covid diesnuebe destapá e desgrasia, e resultado di e desgrasia. Pasobra Kòrsou kaba pa dékadanan largu, sigur ma mas ku un dékada, no tabata konosé kresementu ekonómiko promé ku Covid. Ta p'esei mi a bisa bo sa último binti añanan Ekonomia di Kòrsou a kontraé, a bai atras, a kai ku 40% promé ku Covid 19. Ke mende awor aki nos tin ku basi porfin e kosnan korekto komo Dios manda i lastimamente ku ta a base di preshon eksterno otro hende tin ku buta nos pa hasié pasobra nos mes no a resultá di ta sea kapas òf no tabata den e boluntat òf no tabata madurá sufisiente pa hiba maneho den e pais aki manera debe merese pa nos tur kisas awor ki por tabata den un mihó posishon. Esei ta realidat. I akinan nos ta krea un base, boso anda mira akinan, pa amplia e supervishon di presupuesto dor di CFT. Volgens de toelichting wordt hiermee een grondslag gecreëerd voor een verruiming van het begrotingstoezicht door het CAFT. E men di CFT tantu pa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. De bevoegdheden van het CAFT, pues tantu pa loke ku ta trata su supervishon, su outoridat, ya, ku ta supervishon riba presupuesto, niet op de inhoud van de hervormingen, no riba e kontenido di reformanan, pasobra esei ta bai kai bou di e ko. En het ko ku ta ko tin supervishon riba e reformanan, niet op de vertaling ervan in de begroting, pasobra esei ta esun di CFT, ta CFT su outoridat. Entonces esaki ta loke mas si splika tambe esunnan ku a bin ta sigui mi for di aña pasá, òf for di siman pasá. Koho ta supervisá ehekushon di e reformanan. I si bo ta wak eigenlijk ku tur e deseonan ku nos tin ta den kuadro di e metanan di e reformanan ei manera stipulá den e pakete di pais. CFT di otro banda ta wak e reperkushon finansiero di loke nos tin den nos presupuesto i esei ta bon tradusí konforme al fin al kabo e medidanan manera bo ta den e pakete di pais. Huntu e CFT ku e ko ta komplementá otro. Hulanda a hasi esaki netamente pasobra e ke men an bo sa tin problema ku e ko, awel mi ta parti mitar dje trabou dje ko manda pa CFT, anto ko ta keda ku e otro mitar. Supervision riba e reformanan ta keda al fin al cabo tarea e autoridad dje ko. That's it. Bueno. Pues, ampliacion di e supervision riba presupuesto al fin al cabo ta bin den paragraf 4.4 den ley den concepto den consenso ko ku tin awor aki riba mesa. I ta esei ta loke ku mas a fondo e dokumento aki ta informá nos. CFT tambe ta supervisá i tambe ta duna konseho pa fiamentu di plaka. Meskos ke ta bin ta hasiendo awor aki na Rijksministerraad. I meskos tambe manera ta e kaso awor aki, si CFT mira ku nos ta violá normanan di e Lei den Konsenso di Supervishon Finansiero ku ta eksistí mas ku dies aña kaba, tambe ta raportá esei na Rijksministerraad, manera ta e kaso kaba aktualmente, ke mende tur eseinan ta kontinuá i mas, i Hulanda por duna un aanwijzing manera ta e kaso aki tambe, si bo violá e Lei di Supervishon Finansiero, pero mas aun tambe Tin e posibilidat pa duna un aanwijzing si bo ta bai empugna. Si bo no ta aktua konforme òf den liña di e metanan di e reformanan òf medidanan manera stipulá den e pakete di pais. Esei ta e ko ta duna e aanwijzing ei. Ke men tantu e CFT por duna aanwijzing manera ta bin ta dunando kaba Pues un conseho pa aanwijzing na Rijksministerraad y e ko tambe awor por bay duna un aanwijzing. Cada un riba nan tereno si nan constata cu tin actonan cu ta tuma lugar cu ta viola e diferente leynan di consenso. Pues, pa bin bek, CFT ta wak finansas públiko i ko ta wak e reformanan. Di mes, nos Staten tin e libertat pa Bin ku kualke deseo ku nan ke, pasobra esei tabata un di nos obheshonnan ku ko ta bai sinta riba stul di Staten. Hulanda di ok bon, mi ta respetá e outoridat di bosnan representantenan di pueblo pues Staten Parlamento. Bosnan por bin ku kuantu deseo ku bosnan ke. Den un presupuesto, pero si e deseonan ei ku boso a bin kuné por ta mil i un, no ta den e kaya òf den e liña di e palabrashonnan manera stipulá den e pakete di pais, manera detayá den agenda di ehekushon. Strepi kora, lubidá. Ke men di? Wise, no? Cabeza que tiene uno, astucia. P'esei ora nos ta kere ku nos ta pretendé di ke un wega sabí, nos mester realisá ku esun ku nos ta sinta kuné ante na mesa a pensa tres dies stap adelantá kaba i tur senario. I lastimamente ainda nos no a presentá òf netamente no a usa e hendenan apropiá pa pensa dilanti i ku vishon ora nos ta sinti na Hulanda òf ku Hulanda na mesa òf ora nos ta tira gritunan emoshonal i no sinta pensa lógikamente, sin emoshon, kognitivamente riba echos. Anto p'esei nos ta haña nos den e tipo di bainanan aki atrobe. Pasobra ora bo a kere ku emoshonalmente bo ta grita ku nan ta sinta riba bo stul, nan ta bisa bo, Okey bon, bo prerogativa, bo outoridat pa bin ku maneho nobo, lei nobo, deseo nobo. Mi ta respetá esei, bo outonomia, bo outonomia ta sano pa bo, e ta e ta santu pa bo. Ok, bo outoridat, bin ku ki deseo ku bo ke. Pero al fin al kabo ta nos ta disidí si e deseo ei ta den e kuadro di e palabrashonnan manera stipulá den e pakete di pais manera detayá den e agenda di ehekushon. Ke men di nos no violá bo outonomia, pero al fin al kabo ta nos ta tutsi esei. Anto ta esaki ta loke ku mi ta ke men di for di aña pasá. Ora tur hende tuma mi na malu, paso nos yu di Kòrsou ta muchu emoshonal siegamente bezig. En bes di sinta pensa rashonalmente e mensahe, ku mi a bisa ku nos no ta kome i no por kome e outonomia ei, paso nos mes no tabata tin e madures pa duna kontenido na outonomia 70 aña largu, anto awor ku nos mes a yega den e situashon aki paso nos mes no ta sa di duna kontenido na outonomia 70 aña largu, anto awor ta otro hende tin ku buta preshon riba nos pa bou di preshon wak si aun nos por hasi loke 70 aña largu nos mester a hasi, anto awor ku nos ke rabia Grita ku nos tin outonomia, nan ke mi ok bon. Awel nos ta trae e djeka di onse bara den forma aki. Anto ta esaki tabata mi mensahe na televishon, sigur na Junior Coalition Party, Kurason Bèrdè, ora mi ta ke men ku e dokumento ei Bon por come. Bon por come, ta yena bo stoma. Paso bo mes a laga e situacion yega asina leu. Paso bo mes no ta sa pa duna contenido ne. Paso bo mes no a demostra madurez p'esey sigur desde dies dies dies. Bo no papia prome k'esey. Pero sigur desde dies dies dies. Pasobra si ta asina, awor aki nos lo no tabata sintá ku 4.3 milyard na debe, nos lo no ta sintá ku défisit riba presupuesto dékada largu ku nos tin ku fia sèn seka hende, anto nos lo no ta sintá ku un pais ku sosialmente ta den un buraku ku mas ku 60 mil hende di nos poblashon laboral ta inaktivo, ku un desempleo di 42.2%, ku un desempleo bou di hubentut di 19.2%, kasi 20%, ku mas ku 8.200 hende ainda riba ònderstand, ku eskases di mas ku 6.200 kas, ku mas ku mitar di nos pueblo Bou di ran di pobresa di minimumloon, anto sigur Ku mas ku 40% di e poblashon aki, penshonadonan, tin ku drei riba un miserabel 850 florin AOV tur luna. Esaki ta loke mi tabata ke mendi. Tuma mi na malu numa. Manda mi menasa di morto, pero e bèrdat no ta kita for di mesa, e no ta kambia absolutamente nada. Pasobra un dia bo tin ku wak bo mes den e spil. Anto ta esaki ta loke mi ta ke mendi. Pasobra e spil a yega Kòrsou for di 2020, anto e spil no ta bai for di Kòrsou Tanten nos no madurá wak nos mes aden, enfrentá e situashon pa nos por kambi'é i resolvé pa mihó futuro pa nos pais i pa nos yunan. Esei ta realidat. Mi ta yegando mi ora pa awe masterclass ku lo kontinuá ku e nader rapport riba e nota van wijziging Otro siman djarason atrobe 2 or, ku lo ta 2 di febrüari, pero promé ku mi terminá, último 3 minütnan ku a keda mi aki, a base di preguntanan ku mi a haña, mi ta kere m'a kontestá nan kaba den públiko. Awe nochi lo mi ta na 313 TV Direct, Direct Media Curaçao, 9:15, huntu ku Sherwin Martina, Sherman Martina. E pregunta ta: Nos por bisa no n'e? Sí, nos por. Teki. I tambe tin Suzy. Kuminsá, saludos, rèspèt. Handboek Caribisch Staatsrecht. Teki, página 192, paragraf 7, di professor Van Rijn. Ami tin e buki aki for di dia ku mi a drenta polítika, mi a tuma e desishon di drenta polítika na Kòrsou. Yüni 2020, na e momento ku mi a disidí ku mi ta bai elekshon i postulá mi mes. E buki aki ta bisa bo, paragraf 107, e lei den konsenso aki, òf den konsepto, lei den konsenso. Ke men di den será ku tur hende tin ku bai di akuerdo kuné. Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Kuater paisnan den Reino. Ya, mi ta screenshot, mi tin screenshot tambe, pero bosnan por les'é aki bou. Esun ku tin e buki aki, habri na página 192. Si bo no tin, mi ta screenshot òf mi ta tir'é pa bo via WhatsApp ku bo app mi. I e ta bisa bo: De bijzondere voorwaarden komen erop neer dat anders dan in de reguliere rijkswetgevingsprocedure niet de Nederlandse ambten domineren, maar dat de aanvaarding van de Rijkswet volledig afhangt van de aanwezigheid van overeenstemming tussen de betrokken landen over nut, noodzaak en inhoud van de onderlinge regeling conform artíkulo 38 inciso 2 nos statuut. Het ontbreken of vervallen van de consensus betekent dat de Rijkswet niet of niet langer tot stand kan komen. De wetgevingsprocedure kan dan niet worden voorgezet, maar moet worden geschorst of zelfs beëindigd. Por par'é, fine, sí, tin diskushon. Nos por trese amienda. Nos por trese kuantu amienda ku nos ke pa ahustá òf kambia aki aya. Den lei den konsepto den konsenso ko. Pero si nos partnernan den Reino, Aruba, Sint Maarten i Hulanda, no bai di akuerdo ku e amiendanan ei, si nos no haña nan den mesun kaya ku nos, tur e amiendanan ei nos por dobla nan, warda nan òf tira nan den koshush. Esei ta un realidat. Awor, si a base di e amiendanan ei, ora bo partnernan ba ripará ku nan no ta bai di akuerdo kuné, p'esei awor aki ta trabou na nos parlamentarionan. pa studia e lei aki den konsepto i kuminsá lobby, netwerk, kuminsá tuma kontakto ku bo partnernan na Aruba, na Sint Maarten den Parlamento i tambe den Tweede Eerste Kamer for di awor aki pa kuminsá lobby presentá na nan e amiendanan ku bo ta idea di trese, kambionan òf ahustenan, pa asina wak trata ku bo paña nan den mesun kaya ku bo, riba e mesun liña ku bo, pa den e momento ku bo presentá amiendanan aki nan bisa okey bo nos tambe ta bai di akuerdo ku nan, si no bo por tira nan numa den koi shushi. Awor si abo Dado un momento ta yega na e konklushon ku nun hende no a karga bo amiendanan i pa esei bo ta bisa, Mi no ta bai di akuerdo ku e lei den konsepto den konsenso, bo ta bin ku un moshon di kua bo ta bisa bo ta kontra di dje por Staten-Generaal, konsistiendo di Tweede Kamer i Eerste Kamer al fin al kabo. Eerste Kamer ta e ultimo schakel, ta bisa okey bon nos ta respetá e posishon di representantenan di pueblo di Kòrsou, pues pa nan e ora ei ko a kaba. Pero lo bo bai a preshon di Aruba i Sint Maarten ku si i Hulanda si ke sigui ke ko. Anteriornan ta bisa Kòrsou ta kai for di e boto, sea ku e lei no ta bai dor apsolutamente pa no otro hende, pa tur hende, òf ta yega na e konklushon dor di preshon di Aruba ku Sint Maarten ku si loke sigui kuné Kòrsou ta kai for di boto. Anto awor e pregunta di 4.3 milyard florin i mas ta bini. Kua ta bo alternativa N'e momento ku bo rechasá e ko pa Kòrsou, kua ta bo alternativa pa yu di Kòrsou no muri di hamber? Kua ta bo alternativa pa yena stoma di yu di Kòrsou? Kua ta bo alternativa na lugá dje ko pa nos no akinan no mester muri di hamber òf disidí di subi avion bandoná pais aki? Kua ta bo alternativa parlamentario? Pasobra dado momento abo tambe ta bai pèrdè bo 12 pa 13 mil eldu fin di tur luna pasobra lo no tin sèn pa bo tambe kome. Ke men n'e momento ku Abo ta bai en kontra di e koi, ba rechas'é, anto bon tin alternativa pasobra te despues di dos aña nos mira no un plan B, ni B plus, ni B min, ni C, ni D, ni te Z. Kiko bo ta hasi awor? Pasobra bo tambe ta bai pèrdè bo salario fin di luna, pues bo tambe por skibi e 12 pa 13 mil eldo ei numa riba bo barika anto fluit. Paso ta abo hunto ku e pueblo tur ta bai keda sin kome. Ta esei ta realidat. Ta esei ta realidat. Ami ta bisa abo duru manera ta, pero ta esei ta bèrdat. Paso mi por konta bo un kos kuentas di hadas ku no ta eksistí. Ta e bèrdat mi tin ku bisa bo. Enton kiko ta bo alternativa? Bisa e pueblo ku bo ta dispuesto pa lag'é muri di hamber fe awor aki. Bolas ke tiene uno. Danki p'e atenshon i nos haña señal di produktor kaba. Nos ta bai sera te otro siman ku Dios ke Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten riba plataforma Entrevista ku te otro siman djarason ku Dios ke. Ami bosnan ta sigui djabièrnè wò. Basta nos ke, nos por. Felicidad pa tur kiba e pais aki. Masha masha danki. Feliz tardi.